Eishomero eri rikateerwa eihunga okwezi kwa kana omwaka ogwahweire kandi kurugiirira aha bakuru b'eishomero nibagira ngu abaana abamwe bakaba nibashomera ahansi y'emiti ahabw'okwerarikirira embeera y'ekyombeko okugwa. Tukaba turi aho baatuteerera esimu ngu eishomero ryagyenda. Hakabaho ekihunga ky'amaani. Eryo izooba eishomero rinu rikagyenda, amaju g'abantu gamwe gaagyenda, amakereziya na kiziba kuri hakagyenda. Staff quarters, abamwe abashomesa tibakaatuuraho nibatuura hare. Twine ekizibu kya za latrine ez'abashomesa tiziriho, twine n'ekizibu titwine light, tukaherize tutandike na boarding section abaana babaase kwega na nyekiro. Omuny'eishengyerokazi akagyemeserezibwa okwirukira omu ofiisi y'enganzi y'eihanga kandi ogu nikwo okutunga amabaati agarikwingana 112 otaireho n'ebitabo ebi yaatungire okuruga omu minisitule y'eby'obwegyese n'emizaano ebi yaakwatsa eishomero eri. Okubakwatsa amabaati 112. Amabaati ago garuga omu ofiisi ya NRM gavumenti erebemberwa Purezidenti Museveni tigaruga mu nshaho ya Sylvia Bahiraira. Mwakihurira? Abanze agateekeho abaana baitu babe baragira ki bareega. Obundi naitwe Gau district twabona akasente akaryaija omu bwire bw'omu maisho kibaase kwija kugira ati. Gashakwa Anthony Atwine.